Vanê henî ma, serwetî pî ma şî, lakî êro o serwetî ma rê bimendê, yanî îrs ancî nêmenê, Homa daw ma. Ma nêzan ça ra daw. Ay ra ma eşkenî şerefê xwu muhafize bikir. Ê dînê xwu, ê dinyê xwu. Çira ma van ya Rabbî ti bêşerefî dîn, bêşerefî dinya med ma. Wa riswatî nêro rî ma, şarî bi ma mehzûn nîbo. Çimkî êro, eger riswatî kî bêro rî şêxî, bê rî çî, vallahi yeno rî îş. Ne ew jî mi kerde. Ayna ma ya, ti rê ma leke nîyardo rî şima. Ço nêeşkeno Palewîyan ra vajo, şêxî şima zurker. Nêva, ço nêşke vaj. Şêxî şima dinyaperest. Nêşke, şêxî şima nankor. Nêşken vaj. Di dînê xwu de raşt nî, menfeetperest î. Nêşken vaj. Xizmet cîn çi nêşken. Nêşken ma ra zêdetir vajî ma Homê rê dostayî kerd. Nêşkenî ma ra vajî ma şima ra zêdetir fedakarî Homê xwu rê kerd, pêxemberê xwu. Eno şeref ma, pî ma şima rê verdo, ma eno şeref de dewam kên. Şima jî eşkenî vajî terîqê ma daîma seadet, sedaqet dînê xwu de ramojno. Zurtî, minafiqtî, rîyakarî nêkerdo, dewam kerdo. Di rayê Homê de bî muhacir, bîyo menfî, ezîyet dîyo, amo kiştiş, qan, gunê xwu ruşno, gun ruşno, dewam kerd. Ena yew şerefêk ya pîl o. Ena ay ra gerek ma şima rê dancî vana, şima êro îta hazir î, wa rind dîqetî xwu bike. Rind bîya eqilê xwu, bîya xwu sare. Eger dîn de zerar bidî, mi dîn. Eger felaket bên, felaket amên mi sare. Bizan nê, di dîn de felaket çin o, rehetî, selametî esto. Enka ra pey jî çin ya. Ay mete tikî şima von, enê delî, anka yo çî, yo felaketê an şima sare. An yo weqayê ki senî pî ard, în jî anê, dûr şêrin. Zaf nizdî mekun, meşêrin, zaf mekun kiştên, zaf yîn di megêrin, zaf mekin, banê şima felaket yeno. Ha, şima nîdî çi ame şima sare. Hema şima ar nîkerd. Ay mevajî, nêvajî ma ar nê, ma zerar zîyan nîdîyo. Kam ma rê kerdo? Ma kam feda, kam banê ma vejno, çi bî ma rindî dîyo, ma selametî dîyo, ma kar menfeet dîyo. Ma ena ray ra anêgêrê. Ma vat eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ray Homê de ma merheba vat, ma merhebayê xwu nîgênî. O ma di ray Homê şinî. Kam o xîlafê Homê şî, Homê eşken belayî bido, riswa biko. O merdî her kes miren, ço dinya de ganî nêmendo. Ço eno dinya mix nêkerdo, xwu de nêverdo, heta ma verîya ma nêbenî. Ene ay ra gerekî şima, yanî raşt vana, tikî wezîyet şima kenî, ene şar ken eyb, ez heya kena, şermayena. Mekirin eyb. Ya meyê, ha, ya wext şima amê, nêva eyb wa, nê, çira merdim wa, nêva kird, dirkêrî, dirî, vatişî xwu de nêmanenî, çîk, zir kên wa nêvajî, zaf eyb o. Ena eyb wa, eno minafiq şa nêbo. Ya mi vatê, ay ra mi zanê şima zir kên. Ay ra ez dûr vindetê, nîyamê şima mîyan. Van şima zir vejê. Mi vatên, mi bizanê şima raşt î, ez amê. Ez zanê şima raşt nî. Ena ay ra ez xwu nîyamîya. A, wa ena qal nêva. Ena qal amîya vatiş ha. Ena qal zaf amîya vatiş, vato. Ez jî mi jî amên. Mi vatên Allah, Allah mi vatên. Lakin mi zanên peynî şima zir a. Ay ra ez nîyamîya, nêkota şima mîyan. Mi zanên şima ancî eşkî tas, eşkî hemam, Ancî şima yo tersêk, yo menfeetêk dî şima persê xwu ca verdên, axretê xwu ca verdên, ay zikrê xwu ca verdên, ay şerefê xwu ca verdên, yanî konî yo fasiqêk dima şin, zî kên, tersênî, o fasiq ra menfeet umîd kên, mi rê holî ken, mi rê rindî ken. Allah! Merdimo bawerî bi Homê bo, peyamberê Homê bo, bi xeyrê Homê ço çin o merdiman rindî biko, men bizano. Çîk Homê bido merdiman ço nişko nê bigîro, ço nêdo ço çin o bido. Men senî minafiq ra menfeet, fasiq ra menfeet, şeref umîd keno. Homê Teala ca verdeno, peyamberê Homê ca verdeno, musulmanîyê xwu ca verdeno. Tarîxê xwu, zikrê xwu ca verdeno, tabeyê ay fasiq ben, a fasiq dima şino. Çik felaket o, eyb o. Zaf eyb o. Yanî ay ra şima ra ancî serrê rica kena ve dînê xwu de raşt bên. Îslamîyet aver şino. Êro hukûmetî Tirkîye zî Îslamîyet qebul kerdo. Camê Îstanbul de ame, Îslamîyet aver şino. Êro pêr vanê, rîcalê hukûmet vano, Allah Allah, tesbîh çekmek cürüm değildir. Von ha. Îş von. Yanî ay ra nêbî şima bitersî, fasiq, minafiq zûr kên. Allah. Wele çik çin. Ya dima meşêrên. Ya delî, şima felaket an sar. Wellahî ma felaket nîyan çoy sar. Bamên amên mi sar. Ya nîyo. Felaket çin o. Yanî ay ra zira xeberê mekirin. Yin xwu xapîno wa şima nêxapînî. Nimajê xwu bikirên. Nimajê xwu metereknên yo. Wextê zekat şima bi bidên. Zekat şima çinî, şima bi qas qene xêr bikirin, xêrat bikirin. Malê xwu de helal ser bikin, şima bên misilmanêk heq. Wa şima bî misilman heq, Homa şeref dano şima, ezîzî dano şima. Homa gunê şima ef keno, rizqî pank zêd dano şima. O ez amîya vêrî şima mîyan, enka û ew zeman zaf ferqêk pîl esto. Enka Qerebegan şina temamê kîlerîn zaf birî. Parna tikî nîyetîn bozix bîyo, tikî rizqî muşterî rizqî vejîyo. Rizqî şima tikî her çî hucumê rizqî şima keno. Sebeb, ay vana nîyetî şima bozix bîyo. Tikî şima mîyan de nîyetî şima xeripîyo. Yanî şima nîyetî, an zî nemisilmanî hewesî, nemisilmanî hewesî dostayî fasiqan, minafiqan kenî. Yanî hewesî kenî, wazên şima yin dima şêrî. Hedeyê bikî, nîyet şima di virazî en nîyet. Ay ra her çî jî sarê xwu hewa no, hazirî ken şima tehdîd keno, ma rizqê şima wên. Ma ancî şima rê çîk nêverdên. Tenê qimet şima rê çîk nêverdên bi xeyr kepek. Her çî bi dişmenê şima ancî ben. Ancî me rê her çî bay şima ra yen ez vana. Ew çax şima vajî ez dua bikî, duayê mi qebul nêbena. Ti vajî bê, her ser buan, ez her buan nêken. Çira? Ti xeberê mi nêkerd, merre senî xeberê mi keno? Merre ji van tu çira, yanî însan menfeetî yin, tu çira xeberê ti nêkî, ez çira xeberê nêken? Ti kena, ez jî wena. Rizqî wena wa.